Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ajajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wiladatu sallallahu alaihi wasallam, ajajingenna Nabitta. Walamma tamat ma'dudat hamli nisa'atun asyhari asyrakat hazal nur, dan seterusnya. Mattappani iya tajang, iya napancaji ritu Puang Allahu Ta'ala, pammase ri yamanenna alangnge ri subunna essona Senen 12 uleng Rabiul Awal ri taung gaja. Aga nacaddi ori alangnge makkoto pergi nasaba rijajang iyana mopo rijajiang. Ruwiya annahu nazala ala kufra rak'ataini sajidatan, seterusnya. Ripaui majeppu ritu jajiwi rigau engkana palennai duae paleppo limanna. Natterru suju nainappa napatarakkai ulunna conga lao ri langie. Pattettekiwi ritu pakkitanna rigau engkana pabbarakkengngi jari-jari limanna. Pallempui pajjello'na koe mattossona maddada ri puanna. Para fa arsalnat ummahu illa hadisi Abdi Muttalib. Na iya nasurona indona ribirittaiyangngi nenena riasengnge Abdul Muttalib. Aga napolena mappari-pari marennung. Natterru mala eppona napattamai ri Kabbae nainappa napalisu paimeng ri indona nainappa nariasengngi tula Muhammad. Asusungenna nennia amatengenna indo'na. Wa awwalu man arada sallallahu alaihi wasallam ba'da ummihi. Na iya mula-mula pasusengngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam riasengngi Saiba. Nainappani riabbereangngi lao ri makkunraie riasengngi Halimatus Sa'diyah. Pasusungngi ritu. Pemirsa dimanapun Anda berada, 3 hari dikasih susu sama Soibah, maka dikasih lagi Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah itu 4 tahun di situ, dikasihlah kembali mamanya di Aminah. Pada umur itu adalah umurnya pada tahun nih, 4 tahun tinggal di Halimatus Sa'diyah, maka diberikan lagi kepada induknya Aminah. Maka dikembalikan lagi kembali kepada induknya. Setelah itu, anu, yang tadi itu. Matikan saja, Pak. Terus, nggak mampu ka baca. Video tadi, Putra. Kalau aku baca, misal, Kak, nangis, Kak, ya Allah, ya Rahman, ternyata itu Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu penuh banyak ujian, mulai dilahirkan, mulai 2 bulan meninggalnya orang tuanya, baru terlahir lagi. Setelah itu dikasih lagi sama Soibah, 3 hari Soibah meninggal, Soibah dikasih lagi Halimatus Sa'diyah, baru dikasih lagi sama orang tuanya, diambil orang tuanya, meninggal lagi orang tuanya. Pemirsa, nanti malam Senin ya aku bacakan, aku ndak mampu, biarkanlah aku kuat dulu karena saat ini aku lagi ndak enak badan. Nanti lagi aku bacakan ki pada malam Senin berikutnya ya. Tetap ki stay tentunya di malam, setiap malam Senin, insya Allah live-liveku aku akan selalu setiap malam Senin. Assalamualaikum.